Кым мөгези? Ондар Байат. Сүт-Хөлдүң аныяк мөгези. Ону алгаш, дараазында ээлчегже кирген. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар Наадымдың Радик, Чеди-Хөл. Седен-оол Ким, Өвүр. Чаа, Кимниң-даа шүзүнден туттунар сен, Радик. Шөлче хүрежири-биле чалаттырып турар Оюн Дима, Чеди-Хөл. Кара-Кыс Анатолий, Дүүшем. Амир, сен октаалган сен, оол. Ховалыг Амир. Ону алгаш, дараазында ээлчегже кирген ол. Радик. Наадымдың Радик, Седен-оол Ким. Седен-оол Ким дүүн ам шүүлген, май 1-де билир силер. Тываның төлүнге найысылалынга, Кызыл хоорайга база-ла бодунуң үезинде 18 харлыг аныяктар аразынга шүүлгеш, ийи-даа шүүлгеш, ийи октааны алгаш, элээн бичии савазынга тырып каапкан деп турган дээр-ле. Аппалар ам-даа бар дээш чор дээн, кырыышка чүдүр октапкан. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер Бичии-оол Андрей, Улуг-Хем. Республиканың база хоочун мөгелериниң бирээзи Оюн Болат, Чеди-Хөл. Наадымдың Радик девип келди. Седен-оол Ким-биле. Чаа, ам Апанас биле Аңгырны хол чүве киирит. Радик ам Кимниң-даа шүзүнден туттунар, туттунар чер чок ийин. Ана шуут канча кайы-даа талазында, дөрт талазында деңге пресстеп каан. Бир хора Александр туттунуп чедип кээйн деп, туттунар чер чок, тая берген. Кула Аяс биле Ооржак Меңгини, ийе, ам көпеек кымда бар, көпеек мана ян таан өз алыкчызы. Аян карманын куруг деп октап, фишкады. Арагы Анатолий барны алгаш, Ийгенниң төлээзи. Аразында ээлчегже кирген ол. Наадымдың Радик деген аның база хоочун мөгелериниң бирээзи-дир. Ам харын азы-даа база бар чыдыр ийин, өктүң бар, аттың олар ийин, айдың. Ам бажы менден дора көгерип каан. Мээң бажым караарар дамбал чыдыр. Уңгадырган дижээ караарар. А? Шабалин Владимир, Ийгенниң мөгези, бодунуң онаан алгаш, дараазында ээлчегже кирген ол. Хүрежири-биле чалаттырып турар. Өөңүн-Наяның мөгези Кула Аяс бодунуң онаан алгаш, дараазында ээлчегже кирген. Хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер Монгуш Аяс, Шырааважы, Оюн Алдар, Чеди-Хөл. Кая аяс сен, э? Дараазында хүрежири-биле чалаттырып турар Араптан. Ой, ё. Адыгжы, Чеди-Хөл, Куулар Алдын-оол, Чадаана. Билбес эвес силер ам ол. Куча дээр силер, Куча келди дээр ам. Е, Куча дээр ам. Дараазында хүрежири-биле чалаттырып турар мөгелер Лопсан Аяс, Каа-Хем, Салчак Айдаан, Каа-Хем. Кымны таарып келди? Радиктен ана хоочун черин кылыр деп барды деп турар дээр ол аян. Я, кызам, ынчаар, ынчаар ол. Аарып турар. Радик оолдар ам шупту хүрежир алыпкан ол, ынчангаш ам мында Радик аксын аарып тур, хоочун черин кылыр деп барды деп тур. Ай, Аяска шанс. Э, шанс-дыр. Базалаан аңгындан деди хон чедип бар. А, куйган хей, а. А, ону, я, эки да туппасын. Шилип тур херен ону. Э. Шилип, шилип каан. Деди хон чедип, ам деди сап кожон ожок болза, бис октасын. Ойнап тур ону. Че, куулар айтмай. Аның артынан оң ынандан, аныяк мөге. Соян. Неге? Ии, четтириң харыың, дай билдим. Араптан Адыгжы. Ангыра октаар. Аллай. Ангыра окталды. Карасал Алдын-Херел бодунуң анашкаш, дараазында ээлчег чигиргени бо. Мөге чазакчылары, эки шаалык хүн, боттарыңар база бичии шимченгир, аваангыр, арга-сүмелиг бооп көрүңерем. Аңгыр, хаптыр. Лопсал эвес, Каа-Хемниң төлээзи бодунуң анашкаш, дараазында ээлчег чигиргени бо. Вишка, вишка, өлере. Ол шөл ортузунда көрүп тур силер бе, шодак шадаа ужуп айда, өңнү чүү-даа көзүлбес, чал кежиниң ончу шыырак мөгези-дир. Ам кайызындан кылдыр, кижиниң кайызындан алыр, ол ам билдинмес, адын Мельница дидир, көрдүңер бе, мында акызы Мельница. Шуут шупту өтте ат, ам өңнеш кижи-дир ол, ам черле. Ындыг кижи мээңгиси болган че. Хып-тура кижи-дир. Хүрежири-биле чалап туруп турар мөгелер: Куулар Мерген, Өвүр, Соян Солон, Тес-Хем. Республиканың эң шыырак мөгелери, аныяк мөгези боор. Россияда болгаш Европада база Тываны алдаржыдып турар Соян Солон ол болгай ам. Өгүңер одар. 107 килограмм кылдыр Соян Солон өстүң ол өзү боор, аныяк мөгевис. Че, Аңгыр Опанас салчыдыпкаш, ам ол октаптыңар. Оржап тур. Ам Аңгыр Опанас маа ийи чыл олчаан тутчуп болур ийин, хан. Ийи хонук хамаан чок. Хоочун мөге бичии ол Андрейни көрзүңерзе, ол аныяк мөгеде шыдажып турарын, ол хоочуннар кооктуг-ла-дыр аа. Улуг-ла оглу-дур ол, ийе. Оңладыр, оңладыр. Ой, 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 ой. Оон-дур, оон-дур. Аян дугай. Аян дугай деп оглу Семис-оол Опанас бодунуң анашкаш, дараазында ээлчег чигиргени бар. Эргим чонум, Чилегениң 65 чылы силерге бүгү тыва чонумга байыр чедирип тур мен. Бөгүн чаггаш чежиктим, чаггаш оглу Опанаска, Семис-оол дуңмамга байыр чедирип тур мен. Ура! Эзип калайын, куру абат. Он, ам чогум байыр чедирген соонда эдертири база турар боор. Хүрежири-биле чалап туруп турар мөгелер: Дамчат Күзел, Улуг-Хем, Шаңгыр-оол Сылдыс, Улуг-Хем. Мерген Куулар-дыр бе? Кончуг манап тур. Мерген Куулар чүве? О, ыраажы чүңге? Седен-оол Ким, Өвүр. Бодунуң анашкаш, дараазында ээлчегже киргени бо. Хоочун мөге Лаппит-оол Радик акызын октап алды. Ийе, Седен-оол Ким ам дерин дыңнаттым, дүүн ам Кызылга май 1-де шүүлген. Байырдан чедириңерже Седен-оол Кимге. Ол көрүңер даан, аа болза, черле ындыг эът-ханны ана шуут 1 метрге хери соптарызы когунчуг оолу. Ол загаар чүнүң-даа херээ чок кижи ол Седен-оол Кимге шуут черле кажан кезээде кара ана эгезин араңгы чыптазы көрбес. Бир эвес ам ана ындыг дайын чаап алыр, эгезин араңгы ушулупкаш чыптап, ону кырына эртер, эгезин деп бодааш. Хүрежири-биле чалап туруп турар мөгелер: Түлүш Түмен, Чеди-Хөл, Наптыд-оол Амырсанаа, Чеди-Хөл. Баблоны саадак болуп чийди. Эн таварышкан оолдар, ам база таваржы бердилер. Талазын ам таваар каапкаш, деп чоруп бергенге-даа. Че, байырлап чедириңер че, кууларга. Эргелер, хоочун мөге. Куулар Алдын-оол. Ажылдашкан айна. Эргей Алдын-оол. Ийик бүдүм эйса. О, хары ийик. Ийем. Чаа, амыр-санааңар амыр эвес кижи, дем база таварышкан аа. Чаа, ам база шоктажыңар бе? Аа, бо дем база элээн-элээн хүндедир бержип турар дээрге, шупту-ла. Оорбаңар. Амыр-санаа деп кижиң болуп алгай база. База бир дамгырат. Ол наар чүнү? Амыр-санаа! Эр болдуңам. Адыктап турза, көрүңер, амыр эвес дээр сен черле. Алдан-мурнундан дөзээн. Ам база шүүп турар дээр акызы. Соян Солун, республиканың өзүп орар эң шыырак аныяк мөгелерниң бирээзи. Ону онаан ашкаш, күрүне долгандыр дээш, таваар чедип барган. Россияның хостуг хүрешке студентилер аразынга дем Санкт-Петербург хоорайга база хүрешкеш, ийиги мөңгүн медальдың эдилекчизи бооп, дүүнче ожуп келген Солун Соянга байырлал чедириңер бе? Россияның студентилер аразынга ийиги шаңналдыг черни ээлээн-дир. Хүрежири-биле чалап туруп турар мөгелер: Монгуш Аңчы Сүт-Хөл, Монгуш Артыш Сүт-Хөл. Бир дугаар дуур ам-даа төңгөөн уламчылап турар ол-дур. Опа! А, өзүң, өзүң. Аңды, аңды чейби? Көрдү. Айта, ам-на, ам-на, чей, чорт. Көдүр бар кедек. Монгуш Аңчы бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген ол. Аян ол жерде хейдир. Ма, ой, ой, ой. Айдың не деді? Сарыгны октап чедетти. Мөге чазык-даа чассына бээрге, ооң соонда келгеш, ховудай бээр чадавас силер. Оржак ону чап болбас. Оо, омак берип чок. Айта, Валераң атты, Валераң атты кижи. Атта, ол дейн. Аажок, та кандыызын кандыг дээр-ле ам оларның черинде. Сенди Валера, Чадаана. Бодунуң онаан ашкаш, дараазында ээлчегже кирген ол. Күрүне дургун долгандыр деп чоруп тур, Сенди Валерий. Чада болза биске ам ана ийи чаңгыс ана кадарчы, чолаачы-даа моол келгеш, ам шүглүп турган ой-ла. Ам ана дөрбет кижилер болза хей-ле сен, ана шөлде ана беш-алды час тырыктандыр ана сывыртап-сывыртап ана таг бажында хендерик ам үндүр октаптар. Дараазында хүрежирге чалаттырып турар Монгуш Вячеслав Сүт-Хөл, Караслав дийин, танывайн бардыңар, калак. Ооң удурланыкчызы Монгуш Эртине Өвүр. Караславтың ады эрткен-даа ой. Чылдың машиналар апарган, слава шуут халап болган кижилер. Дараа Омак Сулан салдырып, дедир конче киип берем. Тек бар. Я, тек бар. Тек бар. Я. Ам иш кокпай, дедим бөлүнөн. Төмүр. Ооржак Төмүр бодунуң онаан октааш, дараазында ээлчегже кирген ол. Анаа бо бистиң хүреш федерациязының чаа киирген дүрүмү-биле дүрген чоруп турар. Чорт, чорт, чорт! Аакта чайлаңар, чайлаңар! Тек шыырак Петро. Хүрежирге чалап турар Эртек Андрей, Сүт-Хөл, Монгуш Шолбан, Чөөн-Хемчик. Сүт-Хөл, Чөөн-Хемчиктиң шыырак мөгелери таваржы берди. Чаа, ам бо очурда Караатты кем каштан октажыр де? Кызыл-Катты. Нооза алчыз орзол. Маа чекпедим. Бо 5 көпеекти, бо флешканы октааш, чөден октааштың. Кайызы сан алыр, кайызы орешка алыр-дыр, чөлү оңар өөр октааш, ол кижи тудугну алыр, кым шилип алган, кайында дүжерин. Ам ол мөгелер ол тудуштур, ким мөгелер-дир кайызы-даа. Кара-Сал Омак-Суглар ам элээн-биле апартыр силер, чок, ала-ала, ам 1 минут болгаштың. Ам 1 минут болгаштың, база дээли ол чоктаар, шүүш чоктаар. Ай. Ооң арзылаңы Кара-Сал. Монгуш Вячеслав, Кара-Слав деп үнүп келди. Көрбейн бар, я. Тимур, э? Шагжы Тимур. Ой! Дараазында ээлчегже кирген. Кым ол, я, арайың? А, сен. Алдынча ийи. Ана арыг аатчы, ана. Очур! Кара-Сал! Кара-Сал Омак! Очур! Боттарының онаан алгаш, дараазында ээлчегже кирген ол. Шөлче чалаттырып турар мөгелер Шагжы Тимур, Чөөн-Хемчик, Монгуш Вячеслав, Сүт-Хөл. Кара-Слав-тыр. Монгуш Вячеслав деп чаңгыс улус танываза, Кара-Слав деп өөренип каан. Кара-Слав үнер ол дейн. Ол кончуг хирештиң ам адазы ол болгай, Чадаанага ам 4-5 чыл бурунгаар долгандыр хүреш болуп турда, моолдар кээрге база ам Кара-Славка таварышкан соонда шуут ол ана. Адаан алгаш долгап, та чүзүн долгап турар чүве, олар чүве ора дүжер. Ол-дур ол хирештиң адазы Кара-Слав акыңар ам үнери ол-дур, көрүп алыңар ам бир. Тываның арзылаңы. Монгуш Вячеслав. Ады чүгүрүк, ал-боду мөге. Чараанак ам. Тываның арзылаңы-дыр деп чугааладым. Шуут ам, шуут сени өттүр көрбезин, телевидение. Телевидение шуут элдеп болдум. Телевизорга жаңа сатып көрзе кылчылы. Ана эдээ хөйжеден чугаалап болза дээ, ана чуртталга деп айтан, а. Ана ашны болза дазыр онура. Төлүш Сайын-Белек. Ону кылып ышкаш, дараазында ээлчегже кирген ол. Сайын-Белекти сактып тур силер бе, шагда ол оваа дагып турда, Хайыраканга. Ынчан дээрге ана карандаш дег бичии чүве болгай. Чүгүп турарда, ам кончуг көрдүм, эът хам канчаан кирген-дир. Серен-Доржу Азият, Сүт-Хөл. Санаа Ради. Серен-Доржу Азият, кайда барды? Хүрежири-даа катап чалап тур сени. Серен-Доржу Азият. Сени хүрежири-даа катап чалап тур. Дагбалдай Найдан. Судья, соня хаппын. Дагбалдай Найдан. Дараазында хүрежири-биле чалап туруп турар мөгелер: Эртек Андрей, Сүт-Хөл, Монгуш Демир, Чөөн-Хемчик. Эртек Андрей, Сүт-Хөл, Монгуш Андрей, Чөөн-Хемчик. Шегже чалап туруп турар мөгелер: Хумбун Аюш, Эрзин, Монгуш Сыдым, Өвүр. Мында ам бо Хендерге сумузунда бөгүн ам чеже кайгамчык хүреш. Дең, дең, дең ол-даа. Дең, дең. Дескенниң төлээзи. Дең, арга чок, дең ол. Дең, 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 дең. Боло боор дедим. Ам дедир хончуг ой, ол-да дем хончулаан ба, аныяк мөгелерем. Дем аай тудуксасын салып дизей, ам дедир хончу. Бо Монгуш Начын-биле бо Андрей-де. Монгуш бо Андрей. Бан, бан. Көпек октаа, көпек! Көпек! Сен вискени оттажадың ба? Ол-да, я. База-ла Тываның кончуг шыырак аътты мөгелери, Сүт-Хөлдүң база чоргааралдары Монгуш Алаш. Ана октааш, ушпа дээзи бар, ол. Мөге салыкчыларының болгаштың бо мөге салык, бо судья коллегиязы Седен-оол Ким-биле Мулан Начынны база катап салып турар. Деңге даянганын барымдаа баштың. Седен-оол Ким-биле Мулан Начын катап хүрежиңер эди. Ам чаа хүрешкен мөгелер болза бо Монгуш Андрей биле Монгуш Начын база бо хүрешкеш база аныяк шыырак оолдар-дыр ам. Ол тудуп аар, кым баштай тудуп аар деп чүвени кайызы-даа дыка эки билир, хирезинде база эжи тудуп аары деңге тудуп аар чыдаан. Ол чүвени база туткаш, эжи тудуп аары, ол че дээрге кээп тудуп аар чыдынян. Оон тудуп алган мөге ол тудужун салыптар болза, оон боду тудар апаар. Судья че деп, ол судья билип турар, ол тудуп албаан деп чүвени. Ам черле хүлээп алган, ам Тывада черле ол чүвени ол сагыыр ам сагыыр чөшей. Оон черле шупту сагыыр апаар чүве. Болгандык билээшкен дээш. Де, Толик. Чорт! Че, хүрешти болза мында бистер, өске улустар болза эрттирип бээр бис. Хүрешти канчаар эрттирерин биске ана көрүкчүлер, болельщиктер боттарының аайы-биле бисти өөретпейн көрүңер, өршээп көрүңер, ийе. Хойлар алдын ол, бодунуң онаан октааш, күрүне дугуун дээштиң. Ийе, кончулап көрем, мөгелерни кончу. Ийе. Кончу, кончу. Ийе, кончулап. Кончу, кончу. Ийе, мөге салыкчызы болдуң, кончулап, Тома. Кончуладан. Сода судаан таптыг эткештиң, ийе. Че четпес болду. Таптыг команданы бер. Че, хоолуг, Амир, бодуң болза, онаан болза күдүктээш, ынчан ары кылдыр октааш болза, дараазында салыгже кире берди. Токпактаглааш. Бо сөөлгү чылдарда бо Хоолуг Амир болза база элээн, хүрежи болза элээн болза үндүрелиг. Ол эрткен чыл болза Улуг-Хемниң ол стадион ажыдыышкынынга шүүгештиң болза 0-7 деп баштан болза мунуп алгаш, чаңгыс мөге болуп турар ийин база. Бо маргылдааның база бир кол. Дараазында болза салыгже кире берди. Ындыр багаттап тур, көрбес силер бе? Мен база таа шере катап тур. Седен-оол Ким ам чаа дуңмазын ам 25 килограмм ынчак, 250 килограмм ынчак көдүрер ийин. Кончуун көрген канчап-даа кир. Ийе, болза кончулап көрем а. Кончулап көрбек бо, бо кыдыында устан тушуп көрейн. Бо шагаажы күчүк болду. Кончу, кончу. Да. Огонь! Көпей октажыына элээн узун. Че, Кара-Сал Эрес-оглу дөрт кончуже киирер, че. Алашты. Ам бо маргылдааның база бир кордакчылары ол бооп турар, бо боттары база ам анаа-ла, анаа-ла октадып аар, ам черле октаар дээштиң ам кылып турар мөгелер черле. Ам дедир кончуг. Ам дыка, дыка сыыра шаңнал-дыр, ам шак ындыг шаңнал ам бо Тывага турбаан чүве-дир. Ам колдуу-ла хан 0-7-лер ап турар мөгелер бо. Ам көөрүмге шуут мары даштыкы машинаны мында деглеп каан дижи олар. Ам бо дээрге төөгү-дүр, бо дээрге бо чоннуң болза эрттирип турар бо оргкомитеттиң болгаш бо Чеди-Хөл кожууннуң болза дарга-башкылары болгаш бөдүүн чоннуң болза, бо төрел дөргүлүнүң болза кылгаш саткан машина-дыр бо. Кончуг берге чидиг демиселдиң түңнелинде Кара-Сал Эрес болза боду. Ам шаалы эрттирээли, ам эрге чок алгай-ла. Оолуг Амир. База бир кордакчы болуп тур эдиң. Оюн Михаил, Михаил Арачаевичиниң машиназынче чой болду. Чажык Буян боду ораан болза, кончуг чараш октааш болза, дараазында болза салыгже кирип тур. Үргүлчү ындыг маргылдааларны эрттирип турар апарган чорду. Ол хеп-сынывысты көөр болзуңарза, бо чамдык школаларда доо школа-гимназиялар, беш дугаар школа, тос дугаар школа, ооң соонда үш дугаар школада ындыг оюннарны үргүлчү эрттирип турар, оолдарны хүрештирип турар апарган. Ынчангаш салым-чаяан келир үевис черле бүзүрелдиг деп ынчаан шиитпирлеп болур-дур бис ийин але. Ынчангаш бо көдээ суурларга база черле ажы-төлдү өөредири-биле чажындан тура, садиктен тура хепкерип, хеп-сынга чаңчыктырар, чараш кылдыр өөредир. Шак, Арастал Эрес, Сүт-Хөл. Бодунуң онаан октааш. Сөөлгү катап хүрешкештиң 1948 чылда сөөлгү катап хүрешкеш, Сүт-Хөлдүң мөгези Сарыглар Семис-оолду болза октаткаштың, сода шудаан болза подарок кылдыр белекке болза берипкен турган. Ол үеден эгелээштиң Сүт-Хөлдүң мөгелери болза ылап-ла база кончуг чараш хүрежип, Семис-оол болза, Сарыглар Семис-оол 48 чылдан 58 чылга чедир болза, улай болза шүглүп, хөй-хөй болза, дакпыр болза, Тыва Республикага болза шүглүп келгенин болза, маа болза демдеглээри артык эвес. Ол чүл дээрге Хелил-оол башкының болза, дөмээнде болза, чүве бар. Ол буянныг болза, сода-шудаан бергени-биле Сүт-Хөлдүң мөгелери болза, шүглүп чоруп турары болза, база бир төөгү деп болза санап албайн. Кара-Сал Эрес боду онаан октааш болза, дараазында болза салыгже кире берди. База бо бир маргылдааның, бо даштыкы машинаның база бир кортакчызы ол болуп турар-дыр. Чаа, мөгелеривис-даа адакталган ол. Ам шаңнал-мактал-даа бистине берген, ам ол даштыкы машинаны ам алыр кижи даштыкылап алып тур, хөделбес машина деди. Берге-даа-дыр бис олар, ам ол даштыкыны база өөренир болгаш бе, 5 минут иштинде. Ийе, ам мында бистиң бо Тываның иштинге ам черле ындыг даштыкы дылдыг машина шаңнал-мактал кирбейн турган чүве болгай. Ам мөгелеривис бир дугаар, чаа бир дугаар ындыг даштыкы шаңнал-макталче кире берген, ынчангаштың ам даштыкы дылда кызып өөренир болган-дыр бис. Чогум ол машинаны ам кандыг дылда чугааланырын база эккелген улустар база билбес. Арай деп эккелген чорду, шуут сөдүртүп садыртып тургаш, соп-хап тургаш. Чүү деп, чүү дээр ам, кайызын кандыг дээр, шупту дөмей эдет мен аш. Шыдак ба, шыдак. Билбес эвестер, адакталырга ам чүгүл ол-ла. Каяа-даа, кайы-даа кожуунга ам шупту удур-дедир хүрежип өөренип каапкан. Тываның күчүтени Монгуш Аяс бодунуң ээлчээн октааш, ам дараазында дөрт шыырак мөгениң аразында артканы ол. Ийе, шыырак кортакчының хүрээзи болуп алган. Тываның күчүтени Монгуш Аяс. Кара-Сал Омак. Кара-Сал Омак, Чөөн-Хемчик. Бодунуң онаан октааш, дөрт шыырак мөгениң аразында кирген. Кара-Сал Омак. Чаңгыс минут ол-ла айлап шыдавас болзуңарза, дедир кончуг херек. Арзылаң мөге Хертек Андрей. Ону онаан ашкаш, шаңнал ала бодунуң дөргүл төрелиниң Арткан, шөлден кедерлеп көрүңер, өршээп көрүңер. Кедерлеп алыңар шөлден. Арткан ийи мөгевис болур бе? Кады төрээн угбашкылар ажы-төлү-дүр бо, Кара-Сал Эрес база Хертек Андрей дээрге ам билир силер. Ол ийи алышкы болза ам кайызы алырыл ам? Дүүн ам Хертек Андрей алган. Бо хүн ам база-ла Кара-Сал Эрес-биле Хертек Андрей элээн артып калган. Кайызы-даа бистиң ам алдарлыг школавыс ам бо тыва оолдарны хүреш сайзырадырда хүлээп ап турар Шамхоор школазынга өөренген оолдар-дыр. Хертек Андрей ам бо дем чарлап чугаалап, Тываның ам бир дугаар доозукчузу, тренер башкы. Ам Кара-Сал Эрес, ооң дуңмазы база-ла Шамхоор школазын дооскан. Ам тыва хүреш талазы-биле ам эртемденнер-дир, эртемденнер. Кедерлеп көрүңер, өшкүлеп көрүңер, ам дем силерге чугааладым че, мында иштики-даштыкы аалчыларывыс-даа бар, күжү тырттырып ап турар. Чараш кылдыр хүрежип көрүңер, чараш кылдыр. Акылай, эр эйлер. Сереп Артыш Алексеевич судья столунга чедип кээрин дилеп тур. Сереп Артыш Алексеевич. Сереп Артыш Алексеевич. Дем мөге салып турган мөге чалакчылары бээр тыва тон читкен-дир, кайдал? Тыва тонну хүлээдиңер. Кара-Сал Эрес, Хертек Андрей ам. Кандыг-даа хомудал чок, алышкыладыр. Кайызы-даа машина болгаш шаңналга база чедип чораан. Республиканың эң шыырак мөгелери болуп келген.